Aloha hauʻoli Lāpule iā kākou a i ʻole aia i ka lā āu e nānā mai ana i kēia wikiō hauʻoli um he lā hauʻoli a i ʻole he ahiahi a pēlā wale aku iā iā ʻoe e ke hoa e nā hoa um he haʻawina ʻEuanelio e nānā ʻia mai ana Um, a makemake uh, mahalo aku iā Lono, nāna nō e hoʻokele i ka haʻawina i kēia lā. Uh, pili i ka ʻoihana kahuna a ʻo ʻAʻarona. A makemake e a hoʻomaka me ka pule wehe a naʻu nō e, e, e pule no kākou. E ke Akua mana loa, mahalo iā ʻoe i kēia lā nani kamahaʻo, mahalo nui nā pōmaikaʻi, kekahi lā hou aku e ola ai i kēia wahi honua. Mahalo iā ʻoe i kēia wā e hālāwai ana, e kūkā ana e pili ana kāu ʻEuanelio, pili ana ka ʻoihana kahuna o ʻAʻarona a me ka hana nui a Iosepa Kamika lāua ʻo ʻOliva Kaudare i hana ai no kēia ʻekalesia nei. Mahalo e ke Akua i kou aloha nui ma luna o mākou, kou kamaʻāina, a iā mākou pākahi a me nā mea e pono ai mākou. Mahalo um, i kēia wā e Um, e noho mai e ke Akua me ka ʻUhane Hemolele e hoʻopā ʻia ana ka naʻau o mākou ma ka wā e kūkā kamaʻilio ana e pili ana kēia haʻawina. A mahalo nui iā Lono i kona hoʻomākaukau ʻana a me ia nō e noi ana ka um, e kiaʻi mai ma ke ala kūpono e um, e aʻo ʻia ana kēia haʻawina, a ʻo kēia ko mākou pule haʻahaʻa e waiho ana i mua ou me ka mahalo nui ma ka inoa o Iesu Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoe Kēhau ka pule ʻana mai. A makemake wau e aloha aku i nā poʻe e hoʻolohe mai ana. A ʻo ka haʻawina o kēia lā, he ʻano, he pōkole wale nō, akā he mea nui ia, he mea koʻikoʻi ia. A he nīnau kaʻu e nīnau aku ai iā ʻoukou, no hea mai kou mana, e? No hea mai ko ʻoukou mana? He, he mea nui kēlā a kākou e noʻonoʻo ai, no ka mea, inā ʻo wau hoʻokahi, he mea ʻole nō au, no laila, no hea mai ka mana a ke Akua i hāʻawi mai ai iaʻu? He mea ʻano kāhāhā, hoʻokāhāhā paha, hoʻohikilele i nā poʻe e hoʻolohe mai ana no kēia mau mea, A no ka mea, ʻo kā kākou e manaʻoʻiʻo nei, ʻo ia hoʻi, ʻo ka mana a kākou e loaʻa nei, ʻaʻole no loko mai o kākou. ʻAe. Mai ke Akua mai ka mana, mai ke Akua mai nā mea a pau, a pēia pū nō hoʻi kekahi mau ʻoihana i kapa ʻia ai ʻo ʻAʻarona, a laila, ʻo ia ka ka ʻoihana haʻahaʻa o ke kāhuna, ʻeā. A laila, ʻo ka mea kiʻekiʻe, ʻo ia hoʻi, Melchizedek, kapa ʻia kēlā ʻoihana kāhuna. No laila, e ʻike ana kākou, pehea i loaʻa ai kēia mana i ka hale pule, i ka ʻEkalesia o Iesū Kristo, o ka poʻe hoʻāno o nā lā hope nei. A pēia nō i loaʻa ai. Um, aia nō ma ka hema kekahi kiʻi nani, eh? A he, he kahawai, liʻiliʻi paha, nui paha pehea, ʻaʻole hiki iaʻu ke ʻike i ka mea holoʻokoʻa. Akā, aia nō kēia kiʻi nei uh, ma kahi ʻāina o, pehea e ʻōlelo ai e Kēhau, Pennsylvania ma ka ʻōlelo Hawaiʻi? Hamone Penes, Penesilevenia. Pesenivalenia. Kala mai iaʻu. Penesilevenia. A hemahema kaʻu ʻōlelo, Hamone, Hamone ka inoa o kēlā wahi. ʻAe, ʻaʻole ka nui o kākou ʻaʻole ʻike i kēia wahi, no laila e heluhelu liʻiliʻi kākou no kēia mau mea. A aia nō ʻelua kanaka ʻo Iosepa Kamika a lāua ʻo ʻOliva Kaukale, a ua nune lāua i kekahi mea, no laila hele lāua i kēia kahawai. Iā lāua e pule ana, ua ʻōʻili maila kekahi ʻanela paha pehea kou, ʻaʻole he ʻanela o ka lani, akā kekahi mea, um, kekahi ʻelele. ʻelele kūpono a ke Akua i hele mai ai a ua hoʻopōmaikaʻi ʻia nō hoʻi lāua. No laila, e heluhelu kākou i kēia mau mea, a naʻu nō e heluhelu i nā paukū ʻelua mua, a laila nāu nō e Kēhau nā mea hope loa. ʻAʻole paha i lohe ka hapanui o nā kānaka a puni ka honua no Hamone Penesiwilania. A hoʻoholo pinepine ke Akua i nā wahi haʻahaʻa no nā hanana koʻikoʻi loa i loko o kona aupuni. Ma kahi ululāʻau kokoke i Hamone, ma ka lā 15 o Mei 1829, ua ʻōʻili maila ʻo Ioane Papekike iā Iosepa Kamika lāua ʻo ʻOliwā Kaukale. Ua kau ʻo ia i kona mau lima ma luna o ko lāua mau poʻo a hāʻawi iā lāua i ka mana kahuna o ʻAʻarona, e kapa ana iā lāua ʻo koʻu mau hoa lawelawe. ʻO Ioane Bapetite ke kauā i hilinaʻi ʻia e ke Akua nāna i bapetiso i ka hoʻōla a hoʻomākaukau i ke ala no kona hiki ʻana mai. No kēia mau kānaka ʻōpio ʻelua i loko o ko lāua 20 mau makahiki, he mea haʻahaʻa paha. He mea kupaianaha paha ke kapa ʻia lāua ʻo nā hoa lawelawe o Ioane. Ma ia manawa e like me Hamone, ua ʻike ʻole ʻia ʻo Iosepa lāua ʻo ʻOliva e ko ke ao nei, akā, ʻo ka lawelawe ʻana i ka hana a ke Akua, ʻaʻole nānā ʻia kou kūlana, akā, nānā ʻia i ke ʻano o kāu lawelawe ʻana. Oh, nani. Mahalo iā ʻoe e Kēhau. A e hoʻohana ʻo ke Akua i nā, nā mea haʻahaʻa. Yeah, e hoʻo, hoʻohonua i kāna hana. ʻO ʻOliva a me Iosepa, he mau, ʻaʻole he mau ʻōpio, he mau mākua ma nā iwakāluakumā, iwa, ma nā kana, 20, ʻaʻole ʻike ʻia lāua. A nui ka hauwalaʻau ʻia ʻana no Iosepa. Um, Ua kau nō hoʻi nā kuleana he, he, he nui a kaumaha ma luna o kona mau poʻohiwi. No laila, hilinaʻi maoli nō hoʻi ʻo Iosepa i ke Akua. ʻO ia ke kumu a lāua i hele ai i kēia kaha, kapa kahawai, e pule aku i ke Akua, e noi aku i kona kōkua ʻana mai. A laila, ua ʻōʻili maila ʻo Iosepa ke Papekike. No laila, e, e Kēhau, he, he nīnau um, kēia e, e hoʻonoʻonoʻo i kāu, kāu mau mea i loko o kou lolo, i loko o kou naʻau. Pehea kou lohe ʻana? Pehea kou pepeiao i ka lohe ʻana he hoa lawelawe ʻoe i ka hana a ke Akua? Mm. Yeah. ʻAe. No laila, ʻo ka huaʻōlelo ʻo ia nō ka lawelawe. He, he ah. manaʻo hohonu paha ko kēlā huaʻōlelo ʻoiai ʻo ka haʻahaʻa e like me kāu i ʻōlelo mua ai, he mea e hoʻohālike i kēlā manaʻo o ka lawelawe, ka hiki ke um, ke noi, ke kaukaʻi ma luna o haʻi, ʻaʻole ma luna ou iho, um, e kaukaʻi ma luna o ke Akua no ka mea, a ma o ka ka hana, a, a me ka lawelawe ʻana i nā, i ka poʻe, no ka mea, pēlā nō ke Akua, kona aloha nui iā kākou a pau, a no laila, inā nō ʻo kēlā, ʻo kēlā kāna hana, Pehea, inā um, e hahai kākou iā ia, e hana pū kākou i kāna e hana nei ma o ka lawelawe aku iā haʻi. Mm, maikaʻi kēlā manaʻo o ka lawelawe ʻana, eh? A noʻonoʻo ihola au no i, uh, Ioane Papekike, Ma kona hānau ʻia ʻana, ua wānana ʻia kāna hana, eh, e like me kā Iesū. Ua wānana ʻia nō hoʻi ko lāua mau kuleana e ʻauamo ai. No laila, ua lawelawe nō hoʻi ʻo Ioane eh, i kona ola holoʻokoʻa a hiki i ka pau ʻana. A nani kēlā, no ka mea, nāna nō i hoʻomākaukau i ke ala. no Iesū Kristo, ʻeā? A nāna nō i papekiko iā, uh, i, i ka Haku, ko kākou Haku ʻo Iesū Kristo, ma ke kahawai. E kona hoahānau. ʻAe, e kona hoahānau. Papekiko ʻia ʻo Iesū Kristo e kona hoahānau. A. I ia manaʻo, he nani kēlā ʻo ka pili ʻohana, ʻeā? E. ʻO Ioane lāua ʻo Iesū he mau hoa, he mau kamaʻāina, he pili ʻohana, a pili ikaika a hiki nō ke lilo he mea, he ʻelele e papekiko i kona E. hoa. Kekahi manawa, hoʻokau ʻia nā kuleana i loko o kekahi ʻohana, e. ʻO ia ke ʻano o ke Akua no ka mea, hiki iā ia ke hilinaʻi i nā mākua e aʻoaʻo kūpono i nā keiki, nā No laila, maikaʻi kēlā manaʻo. A noʻonoʻo aʻela au, ʻOiai ua loaʻa iā Ioane kēia ʻoihana kahuna ʻAʻarona, papekiko nō hoʻi iā, iā Iesū, a ua loaʻa iā ia, kapa ʻia kēia he kī. ʻO kēia mea ʻo ke kī, he kī o ka ʻoihana kahuna. He mana kēlā, he kuleana kēlā. No laila, nona kēia kī, a ua hoʻihoʻi ʻia kēia kī, kēia mana iā Iosepa lāua ʻo ʻOliva. No laila, ʻo kā kākou e manaʻoʻiʻo nei, ʻaʻole ke ke noʻonoʻo nei a ua heluhelu i ka puke, a ua lawe kēia ʻike a kūkulu, ʻaʻole. Kā kākou e manaʻoʻiʻo nei, ua hāʻawi ʻia. Ua hoʻihoʻi hou ʻia kēia mau mana a kī a no ka hoʻoholomua ʻana i ka hana a ke Akua. No laila, e like me kā kākou i ʻike ai i ka wā a Iesū e ola ana, a ke kūkulu, ka hale nō hoʻi, o ka ʻekalesia, ʻo ia ke kumu i kapa ʻia ai kākou o nā lā hope nei, nā hoahānau o nā lā hope nei. No laila, e, e nānā kākou i ka mea hope loa, ʻo ia hoʻi kēia, Aia nō i loko o ka mokuna kala mai iaʻu, ʻaʻole au i kākau i, i ka mokuna he akā he 12 a me kēia mau paukū ʻehā. A ma kēia kiʻi, ke ʻike nei nō hoʻi nā hoa lawelawe a ke Akua, nā kauā haʻahaʻa nō hoʻi, nā poʻe mikioneli. A e like me kā kākou i, i lohe ai, ua kau nō hoʻi ka lima o Ioane Papekiko ma luna o nā poʻe ʻelua, a hāʻawi aku iā lāua i ka mana, a mai lāua mai, a hāʻawi nō hoʻi i ka mana a nā poʻe hoa lawelawe e hele aku i kēlā me kēia ʻāina e kūkala aku i ka ʻeuanelio kū i ka ʻoiaʻiʻo a ke Akua. No laila, manaʻoʻiʻo kākou, pono e kāhea, pono e wae ʻia ke kanaka e, e kūkala i ka ʻōlelo a ke Akua ma loko o kana ʻekalesia. No laila, e heluhelu pū kākou i kēia mau paukū e pili ana nō hoʻi i nā poʻe e makemake ana e komo i ka hana a ke Akua. He hana koina, eh? Inā hele aku ʻoe i ka ke kulanui, he mau koina e hoʻokō ʻia ai, ʻeā? E puka nō hoʻi i kekahi papa paha, a loaʻa nō hoʻi ke kekelē. A pēia pū ka hana a ke Akua, inā makemake ʻoe e komo i loko o ka hana, Eiʻa nā koina. No laila, e ʻoluʻolu e Kēhau e heluhelu i nā paukū mua, a naʻu nā mea hope loa. ʻĀnō, ʻoiai ua noi mai ʻoe, aia hoʻi ke ʻōlelo aku nei au iā ʻoe e mālama i kaʻu mau kauoha, a e ʻimi e hoʻopuka mai a hoʻokūpaʻa i ka hana o Ziona. Aia hoʻi, ke ʻōlelo aku nei au iā ʻoe e pēlā, a pēlā pū nō hoʻi ka poʻe a pau i loaʻa nā makemake e hoʻopuka mai a e kūkulu i kēia hana. ʻAe. Ma ia mau lā, ua nui ka, ua kuʻi ʻe, ua kuʻi ka lono nō hoʻi, a no kēia mau mea, a laila ua kupu maila ka ʻiʻini o kekahi mau poʻe ʻeā, he aha koʻu kuleana inā komo aku au i ka hana a ke Akua? No laila, hele kino nō hoʻi lākou i ka i ke kāula ʻo Iosepa a noi aku iā ia, he aha kaʻu kuleana? No laila, eia ka pane a ke Akua no kekahi kanaka, ʻeā, no kona makemake e hoʻopuka a hoʻokūpaʻa i ka hana a Ziona. Maikaʻi ke lohe aku i kēlā mau mea, e? No ka mea, ʻike ʻia ka makemake a ke kanaka. Kekahi manawa, hōʻole ʻia ka makemake a ke keiki, e? Akā, ʻo ke ʻano o ke Akua, lohe, māliu mai ʻo ia, lohe i. i, i nā mea i loko o ka naʻau o ke kanaka ma kahi kūhohonu o ka naʻau o ke kanaka, ʻeā. Lohe ʻia kēlā mau mea e ke Akua. No laila, ʻewalu me ʻeiwa. A ʻaʻole kekahi mea e hiki ke kōkua i kēia hana, ke ʻole ʻo ia i haʻahaʻa a piha i ke aloha, a i loaʻa ka manaʻoʻiʻo, ka manaʻolana, a me ka lokomaikaʻi, E akahele ana ma nā mea a pau o kēlā a me kēia ʻano i waiho ʻia aku ai nāna e mālama. Hou, nani kēlā, ʻaʻole, ʻaʻole koi ʻia ke kanaka e loaʻa ke kekelē kauka a i ʻole kekahi palapala e hana i ka hana a ke Akua. ʻO kēia ma, kēia mau mea, pili nō hoʻi i ka naʻau, pili nō hoʻi i ka naʻau o kānaka, ʻeā. A, ʻeiwa, Aia hoʻi, ʻo wau nō ka mālamalama a me ke ola o ke ao nei, ka mea e ʻōlelo nei i kēia mau ʻōlelo, no laila, e hoʻolohe mai, e hoʻolohe mai me kou ikaika, a laila, ua kāhea ʻia ʻoe. ʻĀmene. No laila, e, e nānā kākou i kēia mau nīnau ʻelua, no ke aha he mea koʻikoʻi kēia mau welo e loaʻa ai nā hoa lawelawe o ke Akua? A pehea e hoʻoulu ʻia ai ia mau welo a Iesū Kristo? Manaʻo wau kēia mau welo, he, he mau welo a ke Akua, no laila inā makemake kākou e hoʻi a hoʻi i ke aupuni o ke Akua, i mea e noho pū ai me ia, pono ia mau mea iā kākou, no ka mea, ʻaʻohe mea hemahema, hewa, ʻino e noho pū ai me ke Akua. Pono nō ka lokomaikaʻi, ka haʻahaʻa me ke aloha. ʻEā, a pehea e hoʻoulu ʻia ai e e um, e lawelawe nō, e komo nō i ka hana. E like me kekahi um, haʻawina ma mua, ʻeā, e like me kā ka hale ʻōpio i ʻōlelo ai ma ka hana ka ʻike, ʻo ia kekahi o nā kini, a kiʻiaka aʻu i ʻike ai. Ma ka hana ka ʻike, um, e komo nō i ka lawelawe a e ʻike ana i ka welo o ke Akua. Oh, maikaʻi kēlā manaʻo e Kēhau. A hoʻomana hoʻomanaʻo aʻela au uh, i ka wā aʻu e, e, noʻo, e noʻonoʻo ana e komo i loko o ka ʻekalesia. A hui pū aku wau i nā poʻe um, mikioneli ʻelua, ʻo ia hoʻi ʻo Luna Hōkū a me Luna Mataio nō hoʻi. A iā lāua e aʻo mai ana iaʻu, oh, nānā aku wau i ko lāua ʻano, eh, ko lāua hiʻohiʻona, hū, ʻoluʻolu, haʻahaʻa, akahele ko lāua, kā lāua mau ʻōlelo. A A hoʻokomo ʻia wau, hoʻokomo ʻia au i loko o ka ʻekalesia, a ʻōlelo ʻia mai iaʻu e nā e nā hoahānau, ʻŌ, e Lono, hele ana ʻoe i ka mikiona ka mikiona? Ka wā, ka lā aʻu i papekiko ai, nīele ʻia mai iaʻu, ʻŌ, hele ana ʻoe i ka mikiona? A nūnē aku wau, nūnēnūnē aku i loko oʻu, Pehea? ʻO au, hele ana wau i ka mikiona e like me lāua, ʻaʻole loa, ʻaʻole hiki. ʻAʻole e mamao loa nā makahiki ma waena o mākou, ʻeā. Akā, oh, ua nānā aku wau iā lāua me he hōkū paʻa. Oh, no ko lāua haʻahaʻa, ʻoluʻolu, aloha, a lokomaikaʻi. A i kuʻu komo ʻana i loko o ka hana e like me kāu e Kēhau, a nui ka ʻiʻini, eh? E, e aloha aku i nā poʻe e kūkala i ka nūhou a ka Haku. A laila, i ke komo ʻana i ka hana, ʻike nō hoʻi wau i ka lima a ke Akua e hoʻoulu mai ana iaʻu, ʻeā, ma ka mua, oh, nui ka ʻiʻini, ʻeā, nui ka ʻeuʻeu e, e hana. Ma ka hope loa, ua mālie kuʻu ʻano. Ua hoʻomālie ʻia kuʻu ʻano, ua piha, hoʻopiha ʻia kuʻu naʻau me ka lokomaikaʻi, manaʻoʻiʻo, ke kaukaʻi, ka hilinaʻi, ka paulele i ke Akua. No laila, ʻo ia ka hopena nani loa o ka hana a ke Akua e loaʻa ai nō hoʻi kēia mau welo, kēia mau welona a ka Haku. A ʻo ke aloha ka mea nui, eh? Kai, uh, e. Kai ʻoi aʻe, ʻo ia hoʻi ke aloha, ke aloha o ka Haku. E hahai kākou i ka, kēia mālamalama o kākou, ʻo ia hoʻi ʻo Iesū Kristo, a i ka, ke komo ʻana i kāna hana, e, e hana e like me kāna i hana ai. No laila, eia ka haʻawina ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoe e Lono i kēia haʻawina nei. A No laila, nui ka waiwai o kēia ma ka ʻimi i nā welo a ke Akua. Um, ʻo ia nō ka ke aloha, ka haʻahaʻa, ka nui maikaʻi o ka manaʻoʻiʻo a pēlā aku. He mau mea nani e nani mau ai kākou, yeah. Um, no laila, A ua hiki mai ka panina o kēia hālāwai nei, a makemake e noi i ke kumu nāna i hoʻokele i ka haʻawina e pule hoʻokuʻu. Hiki nō. E pule kākou. ʻAuhea ʻoe ke Akua Mana Loa, ka mea nāna i hana ka lani a me ka honua, ka mea nāna i hoʻokumu a hoʻihoʻi hou mai i kāu ʻekalesia ma kēia honua nei. Aia nō hoʻi māua ʻo Kēhau a me nā poʻe e hoʻolohe mai ana, e ke pule aku nei iā ʻoe e ke Akua. A mahalo no nā pōmaikaʻi a pau loa āu i hāʻawi mai nei iā mākou. ʻO kēia mau welo a, a māua i kamaʻilio ai, ʻo ia hoʻi ka haʻahaʻa, ka lokomaikaʻi, ke akahele. ʻO kēia mau mea a pau loa, maiā ʻoe mai. A inā makemake nō hoʻi mākou e komo i loko o kāu hana, he koina kēia mau mea, kēia mau welo a Iesū Kristo. E ʻoluʻolu ke Akua e hoʻopiha mai, e hoʻoulu mai i kēia mau hiʻohiʻona a Iesū Kristo i loko o mākou, e aloha aku i nā poʻe a pau loa, kekahi i kekahi. Aia kā māua leo pule nei ma loko o ka inoa o ka Haku, ka loko, ka mālamalama o ke ao nei, ka hoʻōla pōnaʻi. Ka mea nāna i ʻuō mai i ko mākou ola, hiki iā mākou ke hoʻi hou a noho pū me ʻoe. A eia kā mākou leo pule nei ma loko o kona inoa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo. Hui hou. Hui hou.